Mae'r gwaith sydd yn cael ei cynllunio nawr ar gyfer y dyfodol wir yn arloesol. Mae'r coleg yn cael impact mawr iawn. Mae'n codi statws y Gymraeg a dangos bod yna llwyth o wahanol gyfleoedd ar gael i'r myfyrwyr i astudio trwy'r Gymraeg. Y gwir amdani yw beth mae'r coleg am wneud yw'n helpu datblygu gweithlu cyfrwng Cymraeg sy'n mor bwysig i ni fel cenedl. Gwaith y coleg yw i wneud gwahaniaeth a cynyddu cyfleoedd i astudio a gweithio trwy'r Gymraeg. Y gwahaniaeth fwyaf yw'r cyfle i phobl ifanc i parhau ar hyd i llwybr addysg drwy gyfrwng Gymraeg neu yn ddwyieithog, mewn i ysgolion sy'n â chweched dosbarth, mewn i brentisiau, mewn i coleg addysg bellach, mewn i addysg uwch. Mae'r ffaith bod yna unedau, modiwlau, cyfleoedd i ddefnyddio'r Gymraeg yw'r peth sy'n allweddol. Achos y gwir amdani yw beth mae'r coleg am wneud yw'n helpu i ddatblygu gweithlu cyfrwng Cymraeg neu ddwyieithog i'r dyfodol. Bod yna wasanaethau ar draws Cymru gyfan sy'n helpu darparu'r gwasanaeth ddwyieithog yna. Fi mor lwcus ac diolchgar nes i'r modiwlau yna yn y Gymraeg oherwydd heb wneud hwnna. Bys ni ddim yn eistedd fan hyn a ni ddim yn cael cliw pa gyrfa bys ni'n wneud nawr. Ond oherwydd hwnna fi yma yn siarad i chi am gyrfa fi'n caru a bys ni ddim yn newid dim byd amdano fo felly. Fi'n mor diolchgar i Coleg Cymraeg. Os y fi heb cael y cefnogaeth yn ystod prifysgol ar ôl blynyddoedd allan o addysg Cymraeg, fi ddim yn y swydd fi mewn nawr. Oedd wedi rhoi cyfle i fi ail dysgu Cymraeg. Mae wedi newid bywyd fi, really. Dwi'n cofio dechrau darlith cyntaf yn Brifysgol Bangor a peth cyntaf nes i sylweddoli oedd bod y sleidiau ar y bwrdd oedd bob dim yn ddwyieithog. A gan bod y Coleg Cymraeg yn ei lle, ond y myfyrwyr a tiwtoriaid Cymraeg ar gael. Mae'r ffaith bod fi wedi gallu cario ymlaen y Gymraeg drwy ngyrfa, bod fi'n gallu helpu cleifion caniatáu bod nhw'n cael triniaeth drwy cyfrwng Cymraeg yn eu mamiaeth nhw ar eu adegau mwyaf bregus nhw mewn bywyd, a bod fi'n gallu bod yna yn helpu. Dwi'n gobeithio bod fi wedi ysbrydoli llawer un i fynd ymlaen astudio drwy cyfrwng Cymraeg. Fel swyddog marchnata, fi'n teithio o gwmpas ysgolion, hybu hyrwyddo'r Gymraeg, siarad lot gyda disgyblion. Mae gen ni dros 100 o lysgynhadon a bod nhw yn dylanwadu wedyn ar fyfyrwyr a disgyblion ar draws Cymru. Dangos bod lot o gyrsiau ar gael drwy gyfrwng y Gymraeg i unrhyw un yma yng Nghymru. Be bynnag eu cefndir nhw, be bynnag maen nhw eisiau gwneud yn y dyfodol. Mae gen i sgiliau, mae gen i brofiad a dwi'n hynod o falch i fedru defnyddio rheina bydd y coleg mwyn lledaenu'r gwaith a'r impact maen nhw'n wneud. Wedi ni ymddeol, oedd yna gyfle yn codi ble o'n i'n gallu defnyddio fy nghefndir, fy profiad, fy ngwybodaeth fel pennaeth mewn ysgol cyfrwng Cymraeg i sicrhau bod y cyfleoedd yna i bobl ifanc bod hynna'n cael ei datblygu ymhellach. Mae cynllun sbardino wedi tyfu dros y ddwy mlynedd diwetha. Mae'r gallu roi cyfleoedd i blant o gefndiroedd di ag ethnig gwahanol i gael eu mentora fel bod nhw'n gweld bod cyfleoedd i ddefnyddio'r iaith Gymraeg yn myd addysg ond hefyd yn y gweithle mor bwysig. A mae jyst gweld yr effaith cynllun sbardino yna dros y ddwy mlynedd diwetha wirioneddol yn ysbrydoledig. Mae'r gwaith sydd yn cael ei cynllunio nawr ar gyfer y dyfodol wir yn arloesol. Fe fydd e'n enghangu gwaith y coleg a dwi'n hynod ffyddiog bydd e'n gwneud impact anferthol ar gyfer cenhedloedd y dyfodol. Trwy sefydliadau fel Coleg Cymraeg, mae mwy o bobl yn medru ac yn gwneud y gorau o'i sgiliau Cymraeg. Mae'n rhoi gobeith i fi ar gyfer yr iaith Gymraeg. Mae'r datblygiadau'n parhau ac mae'n gyfnod cyffrous i'r coleg.